Salut, alors aujourd'hui on va apprendre, si je le prononce bien, le bracketing. Donc en fait, c'est mettre l'appareil photo sur un mode où on va prendre plusieurs photos et l'appareil photo va gérer automatiquement toutes les mises au point. Donc en fait, le sujet sera net du début jusqu'à la fin. Bon alors, checking donc bracketing map, sélectionner, activer, j'ai mis 10 photos. Donc là on fait les réglages, hop, et ensuite on va partir d'ici jusqu'à là-bas on mettait en 10 photos. C'est parti. Et hop, donc il a tout fait, net. Look, I just flipped the switch, flip, flip. I don't know nobody else that's doing this.